They never had a pretty girl from Joburg to me now, and that's what they prefer. I don't touch no wheel cause I got a chauffeur. First class, how I get around. Hi, and I say, Molweni guys, welcome back to my channel. If you are new here, if you are new here, and to my returning subscribers, thank you so much for coming back. I am back from Ezilalini. We got here yesterday. Safika later on, so now today is Wednesday. I am about to send like this stove proof guys. There's nothing going on. I'm just opening this vlog in case if something comes up. So yeah guys, let me come here to vlog and just say hi. Okay, it's not like I had fun as Lalin Ben but I wish Bendi something different, and I wish Bendi says Lalin and guys. I am tired of Joburg. I am tired of the cities. Mama says Lalini, this Lalele Payam Cantini, this Polele. But yeah guys, I am back and I'm going to start tomorrow on the Avula business. I'm going back to work. So yeah, Banda say Manenze Ekanda, just okay.
ke ndiphume ndizoba sezingqondweni ndizolungisa le installation. Guys, I need to fix my installation son, because I'm not planning ukuyikhupha ngoku. Hi guys, Mulweni. I hope you're all good. Welcome to another day of the vlog. Today, Monday, guys. Namhlanje, it is the 25th of August. Guys, usually on Mondays, stock, and I have a lot of orders that I need to buy. I have a lot of orders, guys, that I need to buy, but I cannot go to Joburg today because i-charger yam, guys, ndivuke imoshakele. Let me show you. It doesn't want to focus, but niyayibona mos guys, noba aniyiboni kakuhle, niyayibona phaa kwimira ne? Oh, ayifuni ufowukhasa bantase, bajongani phaa kwimira. So ndivuke itshaja yam inje, asimdakisa isipili, akumdaka endlini. Abantwana bagqibohamba baya esikolweni, so now ndizohlamba and ndizoshiya kunje, ndizoklina when I'm back. So now I have to go ndihambe ndiyothenga itshaja because andinatshaja, yabo. So ngoku ndizohamba, I think ndiya e-Eastgate because u-iStore
okufitshane nam use-Eastgate. And also ndifuna, guys, kuthiwa kune-sale eFoschini until the 2nd of September. I'm not sure, but kukhona ezi sihlangu ndizifunayo, yabo. So ndizosose ndijonge nazo kule sale ikhona. So yeah, bantase, I know this vlog is all over, man. Ndithi ndingapha nibe ningapha. Guys, also ndine-flu. So I think ndizose ndiye nase-Dischem or eClicks to check, okay, and get, man, not to check, and get i-medication, guys, for the flu lena, because the way ndibona ngakhona, I think it's the change of season. Uyabona xa kuzotshintsha isizini ndibanje mna, and I know izanginqa phantsi. So kumele nje bandla kumele nje fast ngisheshisele so that ingeke izinginqe phantsi. Yeah, bantase, man. Yeah, bantase, bendithi mandibulise. I know izolo ndibulisile and akho nto eyenzekileyo, but yeah, guys, let's go to Eastgate Mall. Kete walash. I think ndiyawathanda molo. Awuvela novela mos.
And then, Andikomde kwi-seafood mna. Oh, lezi yabotshoma ijavujavu eyasebhilitri. ingcono le. Ingcono le. Yintoni Never yayinje. Kuthiwa yimbi ke le nto. Guys, I am trying out sushi for the first time. Ilanto. Ngeke moya entweni. Yo, ibhadi lam. Guys, we are trying out sushi for the first time. I don't like seafood. So, siyithengile but sithengele yaseCheckers encinci. Girl uyagowa utye le nto. Nithi intoni guys? I wish I could show you. Yo. Chomi uye ngamandla na wena. Yona it's the same layers asitya entweni. And what? Once umuntu atye le nto kuba nzima ukungena ukutya. Once utye sushi. Le nto Nto Chomi incedwe nganathi xa kethi imbi ndayithi khandathi. You ingani guys azindohlula ichop ntontoni chopsticks. Hayibo bendenze kahle nje ekuqaleni. Uyenza kakuhle nyani. Ndigqiba ufunda guys tutorial phaya ku TikTok. Ithini? Ibibambe kanje. Phezu kwale. Gadla. Then usebenzisa ezizitho. Kanje? Thina. Anami kanjani sho? andiyazi nam xa nixakwa because nam And first yenzekile. But kwamele ziyikhiphe ingayingo nam sendikopa apha kuthi vele ndenze Yo, sana guys kodwa nisafuna iya China. ndifuna eTurkey. Chomi kaloku mna Ndofaka China ndiyeli lisingcono. business. Mna ndiyela ingcono. Jongani guys ndiyibambe kanjani? Chomi ndiyayoyika le ingathi kuyona ndiyayoyika guys lena ingathi ihlaza. Chomi yona imbike ndayitya phaya that's why ndihlafuna kanje. Yo iyo Simo ndikosi kathi ke ndilinde usinara. khanya yinto lingathi rice. Ayo rice le. Yena shoma ijavujavu enjani? ejavujavu. Itya baby ithi uzoyiva kumnandi mama. Yo guys ngaze ngandibonisa iitshomi zami. Yo sani yawuba kude kaloku le. Not bad Chomi. Nyani? Chomi Chomi ngathi sifuthi wena. Not bad. Maybe fish kodwa sijavujavu ngisapho. Nyani? But wam ezihlisi nezikhona sauce. Phakathi wam ayiplain nani mhlawumbe singayazi ba isauce izithathwa phi. Ebuffet show sitya siqhamuza. Chomi not bad. Inoba yafana ke guys bayifakelani nale nto. Awuvelanga. Ivoice kodwa impilo ntombi yesi. Mam, kodwa impilo ntombi yakho Hayi bawuthini. Sana ingathi. Chomi. Sorry. Hayi. Chomi ulungisanga apha. Emotion. First of all, Chomi, can you join? Got no worry, guys. Dini man. Messi. Chomi phinde itye right. Awufuni awe ngizoshara nawe kaloku. Bashara la yedwa friend. Usibela phakathi. Hayi. Hey bitch, hey why? Yeka anathi yakho. Amathi mama. Andipi dikhalela. Yo. Sana Chomi le nto green zizoyitaste after ngigqibotya la pizza otherwise ndoyika ukonyanya ndingabi satya. Chomi ayonyanyisi ne. Ibambu ndazi. It's so nice. Andiyazi into engxaki yakhe. That's isimesi Chomi sibelo anathi. Seafood mna chamazi. Nam friend. Anathi beyikhili fried tonton sushi tya yakho le. Ana Chomi Just zisimesi. friend. Yo. Yo. Wase walunga kangaka yitya. Uzenza olungileyo ke. Yo. Uzenza lungile. Awuzenza ulungileyo. Ndicela ipizza ngatsho msali. Ihanga iyami. Hawu, iqueen pizza. Umfazi abashangani. Chomnanzi. Yo. Into esiziqhelileyo thina. Hawu Chomi. Morning guys. Sorry. Good morning guys. I have flu, but it's not bad because ithe iqala ngabe. Yeah, so I want to quickly show you what I got the other day. What I got the other day. Sana kuthe guys up. If nibone izinto ezithe please just know ba
I filmed this clip or this part ndicinge busy because I am packing orders zabantu, but I won't show you that. I've been showing you loo nto leyo yokupheka order. But guys, ndinenzele a mini haul. It's not even a haul because ayizonto zingako. It is Wednesday today. I went to a mall on Monday. Guys, ndiyagowa. I'm having a slice of cake. Ixesha, I think it's past 8. I know back sekuseni, but I am craving not that I'm craving a cake. I'm craving into a sweet. And the sana, I've been sleeping on this cake. The Checkers Dondon cake. Ndizanibonisa uba yeyiphi. But it's the one I bought before I went home. Ngebirthday yomntanam. Yiyo lena. And then ndava nje ipiece encinci. And then ndaqonda, no, this cake actually it's nice. So ndaqonda that day, let me go and buy kesana because I can. So I want to show you guys what I got. Okay, let me start with Edgar's, but kwizinto zase-Edgar's andizunibonisa zonke because sebezinxibile abantwana bam. Guys, you know kids, you know how kids are. So sebezinxibile into zabo, bazinxibe yesterday and today crash, but kukhona this long sleeve jersey or top, but it's warm. Ibikwi-markdown. The original price is 250. Now I got it for 150. Ndandiyifuna guys winter, but ndabe ndiqonda this thing get 250 no. But now that ndiyayibona, it's quality, shame. Quality yakhona it's top notch. Guys, ndine-headache. Yho, ndinentloko guys, and izolo bendiyostoka. Andasindwa. Andasindwa guys. Please subscribe and please watch i-ads ndizothenga imoto. Please watch i-ads ndizothenga imoto so that xa ndiyostoka guys ndingazube ndisindwa ndibe ndisiya eteksini ngapha. But ke guys, ixesha xa lifikile lizobe lifikile. So this is what I got e-Edgar's, nee-pyjamas namabhamfonqo or ihagu or I don't know uba nizibiza ntoni nina guys. Nantsi guys into ibindise this thing ibindise e-iStore. Ndicela nicheck i-price. I'm not sure if you guys are able to see or if it's focusing. I can't see. Niyayibona guys, yikheyibhuli yodwa le. Cishe ngaquleka e-iStore. Cishe yonke le nto yandigingqa phantsi. 5.99 for a cable. Son. Isister yami ithe next time ndithenga from Shein. Khathi ndijonge uba icime ngxele. Isister yami ithe next time ndithenga from Shein I must add i-cable so that ndihlale ndine-cable extra. Shaya mukbang. And then who am I? This is what I bought. Busy 140. Guys, I'm sorry. I know uba abanye abantu abathanda abantu abathetha besitya, but sana ngathenga esinye isidwaba but guys, to be honest, esi skirt si-overpriced, to be honest, because le quality guys noba singayibalekela sithini, this quality yona equality ne, but sana it is exactly as the one that I saw e-Edgar's nge-330 and eFoschini it's 5.99. Guys, nasi I kid you not. Sorry, ndizothenga esiya sase-Edgar's because khona enye ikhala endiyibonileyo phaa, and then I will come here and show you. It is the same, guys.
Even here, I think the only difference is because esisesefoshini obviously, so sizoba nale nto ethe foshini. Nalapha the only thing abayifakileyo it's this thing, le tag le yasefoshini. So guys, ke meke xa ndithatha ezi skirt I take ulantuka, I buy medium because ularge ndamfitha, yabo I'm big but ularge umkhulu. Ndingasimoshi. So ndathenga isidwaba. Eyona nto bendiyiyele ke guys efoshini zezi. Do you still remember the other day ndizifitha? Nazi guys. Bezi-on offer, it was 30% off. And the original price is $5.99. Ndaphanze ndazithatha guys ngalaa mini ndandizifitha and sendisithi ndizincedile. And sana intliziyo yam ibibuhlungu. The brown sandals ndizinxibe for only once. Xa ndithi on Facebook kuthiwa there's a sale efoshini. Hayibo, it's 300 and something, whereas mna ndizithenge nge-500. But ke it's fine. At least ezi ndizifumene. Ezi ndizifumene. So I think that's all guys. Ooh, that's all njani. That's all njani. Guys, siqala kancinci mos, kancinci siyathi. I am so excited for this perfume because if you know me, you know bana my perfumes are from Emakuleni okanye I can say Dubai or Arabic perfumes. Ndisebenzisa zona and my favorite Baccarat. So I went to Ezara and I bought this perfume. It was $4.99. It's vibrant caramel candy. Sana ndizonuka ngathi ndiyinto etyiwayo. Ndizonuka ingathi ndiyinto etyiwayo sana. Oh, I am so excited. Oh, I must remove this. Yo, guys, benisithi mandinibonise ezi zinto. And guys, another thing, indaba ezibuhlungu azipheli. Usisi, is it a co-sister? Is it a co-wife or ntoni? I don't know what it's called, but unkosikazi webrother yomnye nam, usisi lo niqhele umbona apha kwii-vlogs zam xa sise-Eastern Cape sisebenza soyi-2. So she lost her sister last week. Hey guys, ezibuhlungu azipheli. She lost her sister last week. So this weekend nge-30 yi-funeral kwasister wakhe, so siyahamba siya eBhayi, but I'm not sure uba sihamba when because today is Wednesday. Ngokwe-plans bendiba mna today ndiyahamba but akwenzekanga. So akwenzekanga guys, I don't know uba ndihamba nini, but this weekend sizobe siseBhayi and I am thinking of closing this vlog here. I know it's gonna be a short vlog if I close it here because if ndiyavloga apha endiyakhona, of which I doubt if I'll be able to vlog guys unless if ndisekitchini, but if I'm not ekitchini mos guys ayikho laa nto kuyasetyenzwa kuyancokolwa and all that. Akufani naxa nisententeni nibe nivloga i-funeral ukubona. But if ndisekitchini I'll vlog or maybe I'll vlog Friday xa ndiyoncedisa, but Saturday I will not vlog. So yeah guys, bendithi mandinibonise ezi zinto that I got and also let you know guys bana le vlog ndingayivala apha ndingangayivali. But now I am busy packing kodwa ndidinga uhlamba and go to Dragon City to get myself inwele zokunxiba e-Eastern Cape because iinwele zam ezirayithi zezi bendizinxibe ngoku, which is ikhelze kudala ndizinxibe. Ndirhalela u-straight but izobonakala mnotho-wise. So yeah bantase, let me bounce, let me go. Ndizanibona. Guys, molweni guys. Sana akugcwele phezu kwesofa and andifuni bantase uba nibone. Hi bantase, yesterday I went to install my hair. Today is Thursday and I think, I'm not sure, I think I'm leaving today. Yo, iflights guys ziyadura, bendisenzihamba ngeflight. Jongani, zinto zabantu eziyaziphaya plus nezam. Bendisithi ndihamba ngeflight guys, but iflights ziyadura. I am off to eGqeberha today for the funeral that is on Saturday. But now in and out nje emall, I need
to look for something, ne? I need to look for an outfit for my husband because sana singabajongelanga nje soze banxibe. So ndihambela yena ndiyojoyela yena i-outfit, then so sendijonge itikiti lebhasi because today is Thursday and andizukwazi uhamba ngebhasi ngomso. I am traveling alone. Yena uzolandela ngomso nge-flight because akazukwazi uthatha ibhasi on a Friday, whereas if funeral is Saturday. So yeah guys, OOTD ndizawuyenza xa ndisemall ndizokhangela isipili ndinibonise because I cannot show you ngoku. Esi sipili sizoveza yonke laa nto esemva kwam ithe sa, and you guys will judge me because it's a mess. So yeah bandase andisemhle sana guys. Izolo I went to install and also naso sendenza ne-eyelashes zam, i-nails zeziya nanzenze ngona ndizoya emakhaya. So yeah guys, ndifake my Foschini sunglasses, bazi sunglasses, yeah. Guys, I'd rather show you a bulb enganayo, that thing, yeah, I don't care. And then there's a Bible on top of a fridge in a egg tray. But I were to guys, I wanted to show you, and the same say, let me go, the time is 20 to 3, ndine hour, because pans of your way through of million base and buya. And then after that, ndipheke izinto zabantu ndizoshiya, and then umyeni wami uzozihambisa ngomso before ahambe. Then today I'm leaving guys, masambeni. I'm not sure guys if I'll able to vlog phofu emall, mandingathi masambeni mhlawumbe ndizokhangela nje isipili sokunibonisa. So yeah guys, let's go. My Uber is waiting outside. As the rain gets cold, my heart gets colder. I lose my soul, like my love for you. I stuck myself and out I shut my mouth. Guys, I come back. And I think I'm here to close off this vlog because it's our bad and my phone storage is full already. Yeah? And my phone storage is full. So yeah, guys, I think. Huh? Okay. We've come to the end of the vlog, Amanda. So thank you so much for watching until this far. I am on my way to Eqweberha now. When I get there, if I can, but I don't promise anything. So yeah, Banda, say bye bye. I am off to a park station. Mwah.